Maradak den beko ko, ha? Eh, ado jo pulo, ado angek. Ado payuang. Eh, cuek rancak mah. Cewek kecil. Manga lah paja, dah, dah, pai situ, pai situ. Ah, ndak di tu. Di manga lah paja tu gata bana. Kok den jadi cewek rancak, harusnyo cowok tu yang ganteng. Oh, lah pergi. Dah. Deh, Bang Ipan di ma kini yo? Deh, rindu adinyo lah. Cewek. Eh, Bang, Bang. Deh, udah ganteng ciku lah, Bang. Waduh. Dari ma, Bang? Wah, dari rumah. Deh, lai sehat-sehat jo, Bang? Deh. Deh, Abang. Dia waduh itu anak. Eh, eh. Apa kabar dia? Eh, alhamdulillah sehat, Bang. Abang, apa kabar, Bang, kini? Kurang sehat. Deh, Bang, jadi bilo Bang ka rumah? Rencana aku malam. Deh, jan malam lah. Tapi Bang ka maanta sasuduik, Bang. Eh, iyo, lupo, lupo. Deh, baa Bang ko. Iyo, baliak. Eh, iyo lah, cak dia. Deh, iyo lah dah. Deh, dah angek ari yo dah. Iyo, angek, tagak. Deh, angek ari yo dah. Paja ko pada bisanyo, apo, aden tadi mamanggil anak muah tu. Nyo gagah pado abang mah. Oh, itu beda, eh? Iyo. Gagah paja ko? Iyo, gagah abang ko lai. Ah, bialah, aden nak pai dulu yo. Ka ma? Ka rumah sakik lah. Manga ka rumah sakik? Pareso mato je lu, lah katarak, antah ganteng, antah indak je. Indak ganteng mah. Deh, yo kamek den kironyo yo. Ndak nyasa ge amak den malayan den doh. Walaupun bingung-bingung saketek ndak baa doh. Yang penting kamek den paralu yo. Kamek den yo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Eh, ni ndak baa abang ka rumah, Pit? Ndak baa doh, Bang. Ah, tu ndak baa bang aia tu? Rasana lah yo ado niat tadi, Bang, tapi racun ndak ado doh. Tu, Bang. Yo. Ndak, ni sabananyo ko lah ado yang ka abang kecek ka Pit. Apo tu? Lah lamo rasonyo taragak apo, tapi ba, deh, Bang. Ado. Hah? Deh, bana, maaf yo, Bang. Deh, awak tu lah manganggap abang tu mah deh uda awak surang, Bang. Jadi mangarati se lah, Bang, yo, Bang. Ndak bisa awak doh, Bang. Di bana ndak bisa awak doh, Bang. Soalnyo, di bana ndak bisa awak doh, Bang. Ado nembak ni lah ditolak ado nah. Iyolah, Pit, Bang pulang dulu yo. Yo. Pai anta dulu. Siap. Ayolah, Bang. Ka ma, Bang? Hah? Pai bali racun? Tu ah. Hah? Untuak magiah Pit racun supayo mati Pit. Lah, Bang pulang dulu yo. Awak lah ka diracun. Awak lah ka manyo racun nyo, awak lah ka diracun. Deh, awak baru dah imuih kamari tu kiro. Dari karepeng lo kamari, tangah manganyo kamari tu. Assalamualaikum. Salam. Eh. Buliah, Bang, masuak? Buliah, Bang. Apo kaba, Bang? Ah, lai sehat, Diak, Bang? Alhamdulillah, sehat. Iko, Diak, ado kaba sampai ciek. Apo tu, Bang? Lai ndak kaba kecek tu. Eh, ndak baa, Bang, sabuik se, Bang. Ah, taraso sabuik se. Malu, Bang, manyampaiannyo. Eh, ndak paralu Bang malu, dah awak samo awaknyo. Sabananyo, lah dari dulu, madok lah kamari, Bang. Eh, iyo. Apo, Bang? Abang suko samo Pit, eh. Deh, sabananyo. Baa? Awak gitu lo samo Bang, Bang. Sabananyo lah lamo lah pendam, Bang. Awak suko lo samo Bang sabananyo. Tarimo den saratuih cewek, ah. Iko tarimo. Ah, tu? Tapi, Bang. Lah resmi ya kini ko? Lah resmi, Bang. Ha. Itu doh, kini ko, Bang, eh. Caliak di lakang Bang, Bang. Kamera tu, Bang. Iyo. Di muko Bang kamera lo kini, Bang. Ah, tu kini? Bang, kami prank. Eh, alah. Hancua dah dulu dia. Iyolah, Diak, Bang pulang Iyo, ndak baa, ndak baa. Eh, dah imuih, dah imuih. Eh, Mang. Den dari rumah cewek dah. Tu? Den nyata perasaan inyo. Woi, mantap tu. Wah, den tembaknyo urang kan. Yo. Tu ditarimo den. Sanang ati den urang, eh. Oi, ganteng ang tu, eh. Ya, tahu lah kan. Akhirnyo dah, eh. Tu kamera, kamera, eh. Di-prank den kiro dah. Tu? Eh, iyolah, menghibur lah. Nasib menghibur lah, nasib tu. Andai sadih kecang daripado kisah filem India, eh. Ya, ado lah. Ang lah ado batang-batang di situ. Ndak ang lah. Ni patang ni, dia nembak cewek lo gitu. Tu? Tapi alun den tembak lah ditolaknyo. Labiah parah tu den lai. Den tembak lah ditolaknyo, den mintak aia, api aia racun nan ka den aia ka den. Iyo, iyo, sadis lah. Jadi, ang pabanyak je badoa, den pabanyak je badoa. Iyo, iyo. Jadi bisuak mandi aia tujuah rupo lai. Jam 4 yo. Oh. Dah, den pulang dulu ai. Jan lupo ndak? Dah. Wak limo badan wak lai. Ah, sip tu. Ayo nak biar dapek cewek yang rancak yo. Alah, dari situ lah. Pulang dulu. Sip, sip. Eh, Da Karempeng. Eh, cewek rancak. Lai sehat jo tu? Wah, lai. Kaba kok lah mati patang ko? Lah mati baa? Tapi lah baagiah racun patang mah. Oh, lah sudah lah minum racun tikus. Tu kan kok alun mati. Oh, ditangkisnyo jo racun itu. Eh, ka pai kama Bang lai ko? Oh, rencana ka pai ka dukun nak. Manga? Mubek mipik supayo bisa aja, Pak. Santa, Bang. Ya. Halo, Da Imui. Iyo, ko sadang di jalan, ha. Iyo, iyo, tunggu santa. Ayo, Bang, ndak ado waktu doh, pai ketemu samo Da Imui. Alah, lah, lah, ndak ado waktu untuak Bang. Alun ditembak, alun lah ditolak, alun sarobok je nyunyo samo ka pai, ayolah. Malang nasib den mah. Lah. Hah? Da Imui? Kok lah gilo sinyo ko? Lai ndak kanai prank patang yo gilo, eh? Biasonyo urang kalau kanai prank tu sanang atinyo. Oh, pasti prank baliak nyo ko mah, ndak ado ge nyo gilo doh. Sorry yo, bye. Bye-bye. Ndeh, sedih. Tulak den dek cewek. Nope. Ndak ado lai, ndak ado lai. Paja ciok ditolak dek cewek, taruih jadi urang gilo se paja. Ganti-gantian ge lah sakali, den lah jadi urang gilo deh, wah, rancak. Nope. Seandainya ado den tembak paja, lah ditolaknyo den. Waras se den nyo. Alah, sakik kapalo den caliak urang gilo.